Abezomthetho bathi kuseza kubanjwa abanye abantu ukusukela kuLwesine ozayo kuqhutyekwe zibe-3 iinyanga bebanjwa. Ezinye zeenkampani ezifunyanwe zibandakanyeka kurhwaphilizo zinyanzeliswe ukuba zibuyise imali karhulumente nebalwa ku-223 sezigidi zeerandi. The Beitbridge matter, that matter, the latest status of it is that it appeared on the last Friday at the special tribunal, and it was so important just to really that the parties showed urgency to go and have that matter tabled so that we go straight into the adjudication on the merits, and our intention is to set the contract aside and recover. Kuza kubanjwa nemali yomhlala phansi yamagosa karhulumente afunyenwe ebandakanyeka kurhwaphilizo aze abeka phantsi emsebenzini. Imali elandelwa ngabezomthetho ibalwa ngapha kwe-15 zeebhiliyoni zerandi. Is there anything that can be done to expedite the process? Because ours, Chair, as I've indicated earlier, we want to see all these culprits in orange overalls. General Lebeya, I think we may have set ourselves up for some attention now in announcing that there will be an arrest on Thursday. One can only hope that the integrity which has characterized the work of the Hawks will not leak now. Who that is. It's always nice when this is a surprise, you see, and you wake up to the 6 o'clock news. Abasebenzise ibhanka ukuthubelezisa imali gwenxa bazibone bengasakwazi ukufumana imali yabo ebhankini nto leyo yakulinda kuqhukunjelwe uphando. Asanebetshe, bendaba ze-SABC eParlamente.